Nout viv ansanm, de tolérans, le partaz de tout sak nou koné, tout sak nou fé. Nout gayar, sa mèm nout idantité. Nout listoir, nout rasine, nout patrimoine, tousa i fé ke zordi nou lé la. Tèl la léson i mont anou koman viv zordi pou konstrui nout domin, nou tout ansanm. Nou néna légzanp pou zot. L'ADAPEI de La Réunion est une association de parents qui œuvre sur le Tampon depuis 1978. Elle regroupe huit établissements médico-sociaux qui accompagnent des bénéficiaires de la petite enfance jusqu'à l'âge adulte. Ses missions sont de mettre en œuvre les dispositifs, les moyens à destination des bénéficiaires pour leur permettre d'acquérir un maximum d'autonomie tout au long de leur vie, dans le respect de leur intégrité, de leur dignité. Nous œuvrons pour développer un regard positif envers la personne en situation de handicap. Tousa i fé mazine amoin in group de moun la désid mèt ansanm pou mont zot gayar. Lors de la fête de fin d'année du foyer de vie et du FAO, les résidents du foyer de vie ont eu l'opportunité de pouvoir exposer des créations artisanales, qui a eu quand même un effet valorisant pour eux. L'idée est née par la suite de pouvoir créer des choses, mais que ça soit vu par un plus grand nombre de personnes. Effectivement, comme le disait ma collègue, l'exposition 2018 a suscité plein d'engouement chez les résidents. On les voyait discuter entre eux dans la cour autour de ce thème. L'équipe éducative et moi-même, nous les avons invités lors d'une réunion d'exposer leurs souhaits, ce qu'ils voulaient mettre en place. Lors de cette réunion, nous avons pu discuter des activités qu'on pouvait mettre en place et aussi d'une finalité, voir la possibilité de travailler avec d'autres établissements de l'association et pourquoi pas voir vers l'extérieur avec des associations ou d'autres groupes. Le but final de ce projet étant que les personnes, les résidents du foyer qui habitent 365 jours au sein de notre établissement, puissent s'ouvrir sur le monde, s'ouvrir et montrer au monde leur potentialité. Lorsque l'équipe du foyer de vie m'a présenté ce projet, il nous est apparu très rapidement indispensable de pouvoir travailler avec la majorité des établissements de l'ADAPEI. Alors, nous avons ciblé les établissements pour adultes. Et c'est pourquoi, très rapidement, nous avons pu travailler avec les AT, avec le foyer d'hébergement pour personnes handicapées, le foyer d'accueil occupationnel et le foyer de vie. Pour structurer un petit peu les accompagnements, il a fallu que nous trouvions une organisation. C'est pourquoi nous avons mis en place un COPIL, un comité de pilotage, qui réunissait un représentant de chaque établissement. Ce COPIL se réunissait en moyenne une fois par mois et nous permettait de faire le point sur les activités mises en œuvre, sur les participations des bénéficiaires et de pouvoir nous réajuster au fil de l'eau. Alala, alor. Mé sé koi sa ? Kosa in soz ? Alon éséy trouv ali ansanm. Kosa in soz ? Kan moin lé vèr, i kuizine amoin. Zot i fé in dob avèk moin pou ranpli lèstoma. Kan moin lé sèk, i itiliz amoin kom in résipian. Zot i trap amoin é zot i plonz amoin dan dolo pou moin ramas dolo. É kan moin lé pèrsé, i zèt pa moin. Zot i transform amoin an instriman. Mi devien in bob pou donn le ritm dan maloya. Kisa mi lé ? Mi lé in kalbas. Kinport si moin lé vèr, moin lé sèk ou moin lé pèrsé, moin nana touzour, touzour in kalité. Alor, zot la trouvé, zot ? Kalbas. Projé Kalbas. Lé gard dianm sa. Ousa i sort le non la ? Bonjour Georges. Bonjour. Koman i lé zordi ? Lé la. Lé la. Aparaman, se projé, koman, dopi 2019 la, projé artizanal la. Aparaman, ou lé pou kékshoz dan le non la, ou ? Oui. Kosa i di le non la ? Le non la, sé Kalbas. Kalbas ? Oui. É bin, poukosa ou donn le non la, ou ? Parske sé in non. Aparaman, sé in pié d'boi, in pié d'boi. In liane ? In liane. In liane, dakor. É poukosa ou la pran le non d'in pié d'boi ki lé, an fèt, sé in liane, koi, i donn in pakèt liane. Poukosa ou la pran sa ? Par rapor le travay avèk dot zétablisman, sé sa ? Par rapor a dot zétablisman. Ou la travay avèk ? Oui. Dakor. É apré, kèl zétablisman ou té koné dedan la, ou ? Le FAO ? Le FAO, le foyer d'hébergement. Foyer d'hébergement. É ousa ou abit, ou ? Saint-Leu. Non, bin isi, foyer isi la, koman i apèl sa, ou ? ANPI. Foyer de vie. Foyer de vie. Foyer de vie, dakor. É bin sa, sé in zoli non sa ou la doné la. Oui. É bin bravo, mon noir. Té wè té, kalbas. Gramoun lontan té i di, kalbas i suiv la rasine. Mé èk in kalbas i gingn fé in ta kon zafèr sa. Kosa banna la mèt dan kalbas la, zot ? Bonjour Letty. Bonjour. Ça va ? Oui, toi ? Bon, ékout, moin sa va. Di-moin, Letty, ou la partisipé a in projé ki apèl projé Kalbas. Oui. Kosa ou la, kèl atelié ou la partisipé, ou ? J'ai mis bien le tissu. Ou la fé la koutir. Oui. Dakor. É dan la koutir la, ou la aprann fé koué ? La machine. La machine. Sé difisil itiliz sa, non ? Oui, lé fasil. Mé ou gingn itilizé ? Oui. É kisa la aprann aou fé sa ? É momon avan. Momon la aprann aou, donk ou té koné déza in ti pé la koutir. Oui. Donk ou la pu èd dé troi kamarad alor ? Oui. Ah bin sé bien. É kosa ou la fé dan le projé la, latelié la, kosa ou la fé ? J'ai réparé le fil. Dakor, fo mèt du fil, fo itilizé le fil, ouais. Oui. Apré ? Avec l'aiguille. Avec les aiguilles, super. Ensuite ? Et après, mi mèt lunettes de vue. De ? Lunettes. Ah, ou na lunettes de vue. Bah oui, parske si pou anfilé le fil, in pé konpliké san lunettes. Dakor. É ou lé sérié aparaman ladan ? Oui. É ou la èm fé sa ? Oui. Ah, dakor. É ou la kréé koi ? Kosa ou la kréé, donk ? Kosa ou la gingn fé ? Donk, fé de machine la min. Alor, dan le projé Kalbas, aparaman, lavé in ti group té dans. Oui. Kosa ou la fé dedan la, ou ? Jupe séga. Ou la fé jupe séga. Dakor. In rob osi. Ou la fé rob osi, oui. Dakor. Parske mi èm bien tout. Ou èm bien tout. Et comment tu as trouvé cette activité-là ? Lété gayar, mé lété gayar poukoi ? Bien sûr, lé chouette. Lété chouette. Ou la apri bonpé de shoz ? Oui. Ou la koni dot pèrsone osi ? Oui. Dé pèrsone d'ousa ? Mi koné pi. Ou koné pi. Mé ou la koni bonpé de pèrsone. Bonpé de moun. Dé pèrsone. Ou la koni bonpé. Sé madam Evie. Dakor. Ou la koni foyer de vie ? Oui. Dakor. É le foyer d'hébergement osi, pétèt néna dé pèrsone ki sont venues ? Non, tu sais pas ? Je sais pas. Dakor. É domin, si mi di aou konmsa, i fo rokomansé, fo nou fé ankor in ti pé de koutir. Ou èmré fé sa ? Oui. Dakor. É ou èmré amontr out bann kamarad koman i koud ? Oui. Bonjour Linda. Bonjour monsieur. Sa va zordi ? Ça va, très bien. Super. Ébin, tout sa laktivité nou vien sité la, kèl aktivité ou la partisipé, ou ? Moin, ma partisip a Tébakoi. É alor, koman ou trouv sa ? Ah, lé super, ah, oui. Oui. Té fasil, tout sa la ? Non, té in pé dir o débi, parske falé lé teknik, tout sa, aprann a manié lé min sur lé bann, é fé rantré inn dan desou, desi, tout sa. Ah, mé lé bien, le vakoa, lé bien. É kosa ou la aprann fé, ou ? Bin, ma aprann fé dé sèt de tab. Super. É bien, oui. É, bin, kan ou la travay vakoa la, ou té tousèl ? Non, bin, ma la fé rankont kamarad, dan nou, èd anou, anfin, aprann le vakoa, latelié vakoa. Donk, a plizièr, té pli fasil par rapor, bin, lantrèd té fé pli vit, tout sa. Ah, super. Bin, é té bien avèk le FH, le FAO é nou, le foyer de vie osi. É sa, laprantisaz ou la fé la, i pèrmèt aou koi sa ? Va pèrmèt, sa i sèrv aou ? Ah, bin, laktivité vakoa, bin, kom moin lé bien rantré dedan la, va pèrmèt amoin de fé dé panié, dé tant, mèm sak i koné, lé troi la, avèk lé zoignon, avèk lay dan, lé zinzanm la. Zigogn. Zigogn. É pou mèt ousa, sa ? Pou mèt dan, kan moin nora mon apartman, mi vé bien mont in ti trik konmsa, mon panié, fé mé légim, mé frui, tout sa, alé fé mé kours, koi. Dakor. Bin, té in bèl ané, alor. Té in bon lané, sèt ané ? Non, par kont, lané, non, lané té pa bone. Ah non, lané 2020, apré la gingn in gro épidémi la, té la kas anou, na pi gingn fé laktivité vakoa. Ah, sa, le Covid-19 la. Sa té danzéré, sa. É kosa la fé, kosa lé... Bin, nou té oblizé d'abandone laktivité. Té an konfiné in sèrtin moman, in bon bout tan, é apré, bin, la kas anou, koi, mé... É dan se projé, lavé dot, lavé dé shoz i doi fèr ke la pa gingn fèr ? Voilà, na bonpé shoz ke nou la raté, navé de... Kom koi, par égzanp ? Kom la brodri, in ti pé, lèkspo. Ah oui, lèkspo k'ou devé, nou devé fèr in èkspozision, mèt, instalé tout sak nou la fé sur le vakoa, sur lé zot atelié, fèr in èkspozision pou lé jan vni voir. Mé nou la pa gingné akoz le Covid-19. É kosa i pèrmèt aou laktivité la kan ou fé sa ? I pèrmèt amoin de sort dan fénoir é rant dan la limièr. Hein. Bonjour Carole. Bonjour. Carole, dan kèl établisman ou lé, ou ? Kay FAO. Ou lé o FAO, dakor. Ou la partisipé o projé Kalbas ? Oui. Ou la aprésié ? Oui. Kèl aktivité ou la fé, ou ? Boi. Ou la fé aktivité boi. Alor, koman sa la pasé ? Dakor. Koté. Ou la koupé ? Koté. Ponsé ? Oui. Ou la ponsé ? Oui. É ou la aprésié ponsé ? Koupé. La koupé osi ? Oui. Dakor. É tu as aimé faire ça ? Oui. Ou la fé sa tousèl ou koi ? Non. Avèk kisa ou la kolab ? Avèk ki ? Ke ? Avèk, oui, avèk lé édikatèr, oui. É avèk dot pèrsone osi, dot kamarad ke ou té koné pa ? Guillaume. Avèk Guillaume de anba ? Non, isi ? Non. Ou la travay rienk avèk le FAO ou la travay dan dot établisman ? Non, si. Tout le monde, tout le monde. Avèk tout le monde, plin d'établisman. Lavé le foyer de vie ? Oui. Ou koné le foyer de vie ? Non. Ou koné pa foyer de vie ? Ou pa parti laba ? Non. Si, ou la parti, hein. Oui, mi parti, oui. Dakor. Ou koné pa banna ? Dakor. Ou koné pa banna ditou ? É le foyer d'hébergement ? Non. Non, les AT ? Non. É pa non pli ? Ah, mé pourtan ou travay avèk banna. Oui. Hein ? É ou la bien émé ? Oui. É kosa ou la kréé laba, anba laba ? Kosa ou la fé ? Koud. La fé ? Koud fèr. Ah, la tapé avèk marto ? Oui. Dakor. É ou la aprésié fé sa ? Rès. Rès. Ah, ou fé moin. La règ ? Oui. Dakor. Trasé ? Oui. Dakor, la trasé. Oui. É alor, ou té èm fé sa ? Té gayar ? Oui. Bonjour Guillaume. Bonjour monsieur. Kosa ou sa parl amoin zordi la ? De laktivité mozaïk. Ouais. É sa, aparaman, sété suit a lékspozision 2018, sa ? Oui. Dakor. É kisa la fé lékspozision la ? Bin, le FAO. Dakor. É avèk ki ? Avèk le foyer de vie. Dakor. É apré sèt ékspozision la, kosa la, bin, moin la propozé a lékip de fèr laktivité mozaïk, parske moin, ma bien èm sa, lété super, pèrmé de travay la motrisité, la kapasité, la mémorizasion osi, épi lémosion osi. Dakor. Dakor, dakor. Bin, pou mèt an plas sèt aktivité la, mésyé Wagner Guillaume, oui, kosa la fali, non ? Bin, moin, mé bann kamarad, na parti dan magazin dépo, na parti rod bann sipor d'boi, karo, tousa. É apré, na fé nout aktivité mozaïk. É kan sa la komansé, laktivité la ? Bin, an moi de mars 2000, an moi de oktob. Oktob 2019. 2019. Dakor. Mé par rapor, kan la ariv le moi de mars 2020, kan la ariv le moi de mars 2020, na pa pu tèrmine lékspozision. Laktivité, pa la... Laktivité, oui, laktivité, pardon. Dakor. Mé poukosa ? Bin, parske navé le koronavirus. Dakor. Bon, kom ou di, la u le koronavirus, kom di, kamarad di anou talèr. Mé kosa la arivé, se koronavirus, kosa la fé donk ? Koronavirus la fé, bin, la détrui nout aktivité. Parske nou té devé fèr lékspozision a la sal Boum la, mé nou la pa gingné par rapor a le Covid-19, nou té konfiné, tousa é tou. Bin, la anpèsh anou d'évolué. Dakor. É kosa ou èmré ou par la suit, ou ? Moin, sak mi èmré par la suit, sé kontinié laktivité mozaïk, parske i aport amoin bonpé de shoz. É tousèl, ou fé sa tousèl, ou ? Non, pa tousèl, avèk mé bann kamarad, le FAO, le foyer de vie, é le foyer d'hébergement. Dakor. É kosa la aport aou, se projé la ? Se projé la, la aport amoin bonpé de shoz, piske koné ke la apri amoin a fèr bonpé de shoz, a métrizé lé zémosion, tousa é tout, é a voir koman sa i fé, montré travay o zot pèrsone. Lé valorizan, alor, pou ou ? Lé valorizan, oui. Dakor. Bon, bin, ékout, mi èspèr ke sa va alé de mieux en mieux, ke la kriz va arété a in moman doné, é ke nou va pouvoir relansé se bann projé la. Ah oui, moin osi, mi èspèr. Amoin, Christelle, nou la okip anou d'in group de 17 adult an dans dan le projé Kalbas. Donc au début, nou lé parti sur des établissements qui pouvaient accueillir anou en termes de capacité de surface, d'espace. Donc nou prené les personnes accueillies et nou parté sur les ZAD, voilà, pour faire les répétitions. Donc du coup, ben, lété anrishisan dan la mezir ousa zot i èm bien retrouv des travailleurs de l'ESAD. Dan sèt aktivité-la, dan la dans, an fèt, sak nou té tien vréman a kèr o dépar, sété de kréé in armoni, donk in group ini. Donk, a la baz, lé diféran pèrsone de tout lé diféran établisman té koné pa zot. Lobzèktif, sété dans avèk, oui, mé dans avèk an étan kamarad, ami mèm, a la fin. Donk, nou té komans touzour par in égzèrsis pou ke shakinn retièn lé prénon dé zin é dé zot, é osi, é pou sak lété kapab osi de kèl établisman lé zin é lé zot i vien. Le groupe danse la choisi cette chanson-là parce qu'il représente bien toute nation ke néna La Réunion. D'ayèr, nou la pu kont sur l'atelier couture ke la fourni anou tout lé kostim. Lavé aussi l'atelier théâtre ke la fourni anou les accessoires. On tient à remercier toutes les personnes qui ont travaillé dans l'ombre et qui ont travaillé autour de ce projet et qui se reconnaîtront. Oui, vraiment, très sincèrement, merci à toutes. Nous avions initialement prévu, dans le cadre de ce projet Calebasse, de clôturer ce projet par une exposition et une représentation au théâtre, qui serait ouverte au grand public, de façon à pouvoir faire connaître le travail réalisé par l'ensemble de nos bénéficiaires. Du fait de la crise sanitaire, nous n'avons malheureusement pas pu faire aboutir ce projet tel quel. C'est pourquoi aujourd'hui, nous avons pris la décision de proposer ces spectacles, mais sous forme vidéo. Gèt, banna la fé in kari èk kalbas la. Alon gout ali. Toutes les scènes qui vont suivre ont été réalisées avec le respect des gestes barrières. Kom in limièr i éklèr in nuit la vi, out zié si moin i donn amoin lanvi. Rann zoli sak Bondié i donn amoin an kado. Rann amoin pli for pou port mon fardo. Pa konfizion, non, pa pèrdision non pli. Si sé in santiman pou nou dansé, tenir lo rin pou in somin an rédion. Nou mèm i koné koman. Dan brouyar, ou mèm mon dé bra, mon zié, mon pié, ou mèm mon lémé. Ou mèm mon dé bra, mon zié, mon pié, ou mèm mon lémé. Ma pèn out larm èk mon dousèr, kom in zanbavil an koulèr. Dan mon kèr ou la poz in kaba, kom pou fé lak mon gayar. Pou souvnans nout zistoir, na pran lo tan ziska tar. Rapèl anou bon tan zamon. Dan tan ziska zordi, nou parèy zéman dan brouyar. Ou mèm mon dé bra, mon zié, mon pié, ou mèm mon lémé. Ou mèm mon dé bra, mon zié, mon pié, ou mèm mon lémé. Ou mèm mon dé bra, mon zié, mon pié, ou mèm mon lémé. Ou mèm mon dé bra, mon zié, mon pié, ou mèm mon lémé. sort pa, ya gèt koté nou sort. Ou koné ousa ou sort, ou koné ousa ou sava. Moin lé dan La Rényon, ousa nana tout bann nasion té. O moin la grandi dan maloya, o moin la grandi dan kabaré. Pou sa zordi mi ador Bondié, pou sa zordi mi èm Bondié. Moin la grandi dan maloya, o moin la grandi dan kabaré. Pou sa zordi mi ador Bondié, pou sa zordi mi èm Bondié. Koté mon zansèt i sot. Afrikèn Mada. Eh, gayar moin nana li sot. Afrikèn Mada. Eh, mon zansèt i sot. Afrikèn Mada. Eh, zanfan La Rényon li sot. Afrikèn Mada. Pou moin Bondié, Bondié, la Bondié. Afrikèn Mada. Ah, Bondié, Bondié. Afrikèn Mada. Mon kozé kalité rényoné. Afrikèn Mada. Eh, mon zansèt i sot. Afrikèn Mada. Pou zanfan La Rényon li sot. Afrikèn Mada. Eh, mon zansèt i sot. Afrikèn Mada. Nou va alé, va alé. Afrikèn Mada. Eh, mon zansèt i sot. Afrikèn Mada. Dada bé, mama bé, reni bé. Afrikèn Mada. Eh, mon zansèt i sot. Afrikèn Mada. Mon kozé kalité rényoné. Afrikèn Mada. Eh, zanfan La Rényon li sot. Afrikèn Mada. Va alé, va alé. Afrikèn Mada. Eh, mon zansèt i sot. Afrikèn Mada. Pou zanfan La Rényon li sot. Afrikèn Mada. Koté mon nasion li sot. Afrikèn Mada. Bato, gran bato. Afrikèn Mada. Bato, gran bato. Afrikèn Mada. Nawé, nawé, nawé. Malgré la distans, nout lamour i étindra pa. Parfoi, lé difisil kan mi pans aou. Alor mon kèr i sèr, mon kèr i plèr. Mé li kontinié bat parske li koné ke li va retrouv aou. I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, we're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Well, darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. Wish I could, I could have said goodbye. I would have said what I wanted to. Maybe even cried for you. If I knew it would be the last time, I would have broke my heart in two, trying to save a part of you. Don't wanna feel another touch. Don't wanna start another fire. Don't wanna know another kiss. No other name falling off my lips. Don't wanna give my heart away to another stranger, or let another day begin. Won't even let the sunlight in. No, I'll never love again. I'll never love again. Ooh. Oh. When we first met, I never thought that I would fall. I never thought that I'd find myself lying in your arms. pretend that it's not true. Oh, baby, that you're gone. 'Cause my world keeps turning and turning and turning, and I'm not moving on. Don't wanna feel another touch. Don't wanna start another fire. Don't wanna know another kiss. No other name falling off my lips. Don't wanna give my heart away to another stranger, or let another day begin. Won't even let the sunlight in. No, I'll never love. I don't wanna know this feeling unless it's you and me. I don't wanna waste a moment. Ooh. And I don't wanna give somebody else the better part of me. I would rather wait for you. Don't wanna feel another touch. Don't wanna start another fire. Don't wanna know another kiss, baby, unless they are your lips. Don't wanna give my heart away to another stranger, or let another day begin. Won't even let the sunlight in. Oh, I'll never love again. Love again. Oh, I'll never love again. I'll never love. Again. I wanna swear again. I wish I could, but I just won't. I'll never love again. I'll never love. Oté banna, zot la konpri astèr sé koué lo kalbas ? In kalbas lé zamé tousèl si son liane. Konmsi ke zot i tienbo la min inn a lot pou donn anou zot gayar. Aou parèy in kalbas, i liane, i grandi, i partaz dan kèr la vi. Ou donn, ou atann pa rien. Ou suiv out rasine, ou kado le grin. I di kalbas amèr, kalbas la gal, sé sa mèm le pli méyèr. Moin lé pa la èk sa, mi yèm aou malgré tousala. Nou tout lé diféran, sa mèm i rann anou pli gran. Parèy pié kalbasié, ou mèm lé pli gabié. Konm in lanp i anbéli la kaz, ou klèr mon léspri an voyaz. Sanm ou dan manizé, dolo i rès pli fré. Pou nou avansé, pou nout domin awé. Le Roi Kaf, Dédé Lansor, Jean-Marie Barré, banna la mont anou semin la dignité, semin santé, semin dansé. Aou, ou la mont amoin koman fo fé pou ni in moun oté. Rèspé pou tout sak ou lé. Aou parèy in kalbas, i liane, i grandi, i partaz dan kèr la vi. Ou donn, ou atann pa rien. Ou suiv out rasine, ou kado le grin. Rèspé pou tout sat ou lé. Alor, té gadianm? Zot la pankor vi tout ankor. Alon mèt la min ansanm, na oir si nou amenn pa kalbas la plis dovan.